Kardom nilibini seventh bangsami brismai disopi non birta thepipen arjuitha. Koilamati Durmi Ahithi long Kapangthir. Lakhan ko rapho nilip constituency ka parlo Koilamati hawara long phaikoni ni phai trokarni nilip press club lapen Karbiang long Women Justice Forum Bokajan District Committee atum chilang petpen Koilamati Durmi Ahithi long Kapangthir asai kiklempon non birtang tonpen arjuitha. Nilip constituency hawara long Koilamati Durmi Ahithi hem kikim ke dam tang 2023 chiti ni phai sir ke barni pen chengsi ni phai trainer ke barni pen ke labang so Ahithi kikim ke patang kon pamejia phan MLA Dr. Numul Mumin Nilip MSC Pabitra Rongpil apen DRDA with a measure KAC EMIC Mukut Mahanta atum arideng pen long isom ponsi ahem kikim cheng ponsi do de sang se pen kikim ke rank claim pon bomsi pining 2024 ningkan jangkhongpo Nipain ko rage thomarni kikim batanglo non malo Ahithi ke ingpu pon pelang sita ke jor kelana tum laso Ahithi ahem ki mi lo alongsi do bomlo laso Ahithi ke panong lake Market Modernizations and Improvement Program MMIP ke panong atangka lage kadokawe pangrum pet pensika 2.53 crore 78,669 pen kim ponlo non ke laso Ahithi kache jor kachula nahin mesen thailongsi non ke Ahithi ta thetano lapen adang ta themujalo laso Ahithi ke seluna jan ben choki hola BBDC road kachelenga towar Koilamati de room RCC adelong adung lapen nona kimi 10 bedded hospital adung amallo Laso Ahithi long penangana hormu plastic bong sisa bong lapen kapre ki thu ki ui ke ter ke sa urmate kahiji meme ason ke warchu kirik cho chelang no dak thailong si phai kuni che kloni phai troka da por phai ser ke pen ar nigang sam an por phai pli an ar koklo lapen Kapangthir asai klemponatum Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee amai phimilika kropi lapen ajerpi mar lapen lapui hinanat lake Nili Press Club amai pu Komal Singh Teron Konchan Bang Pitor Teron Nili Press Club founder President BD Samson Ingti lapen alang nikaching hon pherang kya bitung atum pen chilang pet pen irui pen arnisi ke cho Ahithi Durmi Ahithi mate Koilamati Durmi Ahithi long karko kar phek lapen Kapangthir asai klemponongno kadukawe bang phiklep sose tritongsi klempono Lapen non pen ke badu tame warchu chedesi ke me puta pachinipon news text report B News 7 lapen birtang ton pen lang ponitha Yep.